Un muerto y más de 20 heridos se han registrado tras múltiples tornados que devastaron a Mississippi en los Estados Unidos. Más de 49.000 hogares en el centro de Mississippi se quedaron sin electricidad. La peor parte de la tragedia se la llevó la pequeña localidad rural de Lowing. En las fotografías tomadas por los drones se pudo comprender la extensión del daño. En algunas zonas, las altas temperaturas y el granizo acompañaron a los tornados. Los equipos de emergencia evalúan los daños.